kana ti lahi yɛli ti wa kalimatul khabisa yɛtɔɣ shɛli din nyɛ yɛtɔɣ fini yɛtɔɣ yoya ka shajaratul khabisa Naawuni lan zaŋ lala yɛtɔɣ yoli maa n-ŋmahinla ti shɛli din nyɛ ti fina ti shɛŋa be ti shɛŋa be biɛhigu puuni ka lala tihi maa ka Naawuni nam li ka ka di maŋmaŋ nyɛla poison a yi di li a yɛn kpimi a yi di di maŋmaŋ a yɛn kpimi a yi ŋubi li dibiga a yɛn kpimi a yi ŋubi di wala a yɛn kpimi hali binkɔbigu yi di li o yɛn kpimi ti yoli n nyɛli Ka Naa ni tab lan zaŋ yɛtɔɣ yoya ŋɔ n-lahi ŋmahim lala tihi ŋɔ, ka yɛra, Ijtusat fil ardi, ni lala tia ŋɔ di pala tiŋgbani yaaŋa zuɣu.